Salve, oh patria, mil veces, oh patria, gloria a ti, y a tu pecho rebosa gozo y paz, y tu frente radiosa más que el sol contemplamos lucir. Indignados tus hijos del yugo que te impuso la ibérica audacia, de la injusta y horrenda desgracia que pesaba fatal sobre ti. Santa voz a los cielos alzaron, voz de noble y sin par juramento, de vengarte del monstruo sangriento, de romper ese yugo servil. Los primeros los hijos del suelo, que soberbio el Pichincha decora, te aclamaron por siempre, señora, y vertieron su sangre por ti. Dios miró y aceptó el holocausto, y esa sangre fue germen fecundo de otros héroes que atónito el mundo vio en tu torno a millares surgir. De estos héroes al brazo de hierro nada tuvo invencible la tierra, y del valle a la altísima sierra se escuchaba el fragor de la lid. Tras la lid la victoria volaba, libertad tras el triunfo venía, y al león destrozado se oía de impotencia y despecho rugir. Cedió al fin la fiereza española, y hoy, oh patria, tu libre existencia es la noble y magnífica herencia que nos dio el heroísmo feliz. De las manos paternas la hubimos, nadie intente arrancárnosla ahora, ni nuestra ira excitar vengadora, quiera necio o audaz contra sí. Nadie, oh patria, lo intente, las sombras de tus héroes gloriosos nos miran, y el valor y el orgullo que inspiran son augurios de triunfos por ti. Venga el hierro y el plomo fulminio, que a la idea de guerra y venganza se despierta la heroica pujanza que hizo al fiero español sucumbir. Y si nuevas cadenas prepara la injusticia de bárbara suerte, gran Pichincha, prevén tú la muerte de la patria y sus hijos al fin. Hunde al punto en tus hondas entrañas, cuando existe en tu tierra el tirano huelle solo cenizas, y en vano busque rastro de ser junto a ti. Salve, oh patria, mil veces, oh patria, gloria a ti, y a tu pecho rebosa gozo y paz, y tu frente radiosa más que el sol contemplamos lucir.